Abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung, jing hrơi anai lĕ jing hrơi tơjuh. Jing lơ tơjuh mơ̆n met wa, kơ tơlơi mơdah đĭ. Kơmơi phrâo hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao kơ arăng ƀuah kơ rĭm pul djuai ania mơnuih kơ tơlơi hơdip rŏng lŏn ala anai rĭm čar arăng tŭ sem lăng. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ, anai ñu ta pơmĭn, abih bang wơ̆t kâo hăng ih pơmĭn sĕ mơ̆ ta lĕ arăng ƀu mă bruă ah, yua anŭn yơh. Bruă ñu thâo jing, tơdah arăng mă bruă ñu jing yơh. Samơ̆ tơlơi pơmĭn mơnuih ta mơsĕ anŭn yơh, ayŏng adơi met wa. Ƀu djơ̆ arăng ƀu mă bruă. Arăng ta mă bruă nanao, arăng pơčông nanao. Yua hơget lĕ, yua dah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ih thâo laih. Ră anai lĕ, arăng gleh. Tơdah arăng yua pŏk mơdai, tơdah arăng kiăng tuh ia, ƀôdah arăng kiăng rah phŭn. Yua kơ kiăng hmâo tŭ tơ anai lĕ, hơnai lĕ arăng djru kơ bruă, arăng kiăng pơdah kra kơ bruă tơlơi geh găl tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Đêga ta lĕ hơnai lĕ Yuan ñu dŏ lŭk pŏk ta. Mơsĕ hăng ñu yua kyâo pơnŭ hăng, pơnŭ hăng kyâo anai ñu krañ. Pơnŭ krañ abih ană ƀôn sang Đêga ta anai. Anŭn ñu yap chiến lược arăng mă bruă anai lĕ arăng tlaih pơbrư̆. Kiăng kơ abih bang ană ƀôn sang Đêga ta lĕ anŭn kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ ôh arăng tlaih arăng kiăng pơprai, pơluč, pơrơngiă hĭ, ayŏng adơi met wa, ană ƀiă, ană dăm, ană dra, ta met wa, arăng kiăng hăng tơlơi rơnŭk rơnua đôč. Yua dah arăng ngă bruă kơđi čar, dah ƀu djơ̆ arăng nao hăng tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ arăng kiăng pơmdjai, pơluč hĭ phung Jrai Đêga ôh. Pơluč Yuan, arăng ƀu lĕ ôh, ƀing mơnuih xâm lược. Anŭn arăng huĭ pơluč kơ arăng pơphun lŏn ala. Yua anŭn arăng huĭ pơmă. Anŭn tơlơi mơdah kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê anai lĕ hơdră, kơmơi phrâo hmâo mă anai lĕ, tơlơi arăng ƀuah jing hăng tơlơi phiăn mă bruă. Yua dah hơget tơlơi ƀing mă bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih, ñu lĕ anai anai. Akŏ kơ tơlơi pơdơ̆ng bruă kơ ƀôn gŭm. Laih dơ̆ng tui sem rĭm čar. Amăng anŭn lĕ sa boh lŏn čar ƀu hmâo gưt amăng tơlơi phiăn kơ ƀôn gŭm wơ̆t kơ mơnuih pơphun lŏn ala ôh. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ ñu khẳng định, pơhiăp Yuan ñu yua khẳng định mơsĕ tơlơi anŭn lĕ, yua dah sui thun laih. Tui ta mĭn lĕ Trung Quốc. Tơlơi soh sat, ngă kuĭ păt tơlơi đaŏ ƀu djơ̆. Tui mĭn Nga, Liên Xô. Nga, Liên Xô anŭn ta mĭn tơlơi ngă sat ƀu djơ̆. Jing arăng kơñăp ĕp lŏn phŭn akha tơlơi hră tơm arăng pĭt anŭn, amăng thế giới anai lĕ jing Việt Nam ñu lu hloh kơ tơlơi hrăm ar ngă sat ƀing kơ đaŏ. Tơlơi ngă sat kơ ƀing mă krư̆, ƀing soh sat, ƀing tơlơi dŏp, ƀing djai mơnuih tơmâo đôč. Lăm ha thun ñu lĕ arăng pơƀut tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang, tơm ƀu pô đaŏ, tơlơi plơi pô đaŏ. Một năm ñu, lăm sa thun ñu lĕ hmâo 385 hră arăng tố cáo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Lăm sa thun. Mơ̆ng Bắc đến Nam, Nam đến Bắc. Tui anŭn. Nhất ñu yap anai lĕ yap pia, pơhiăp Yuan lĕ đặc biệt ở Tây Nguyên, Trung Phần. Người bản địa anai lĕ chịu ñu yua găm gô, tơnap tap, kơ tơlơi yua kơ Đảng Cộng sản Việt Nam quản lý laih dơ̆ng ngă amăng lu tơlơi phiăn laih dơ̆ng tơm tăp năng djai sang krư̆ mơnă. Tăp năng nao pơdih nao pơnai tơm lu ñu áp đặt kơ tơlơi amăng tơlơi sai họa ñăm ƀơ̆ng đa yua mơ̆ng rơdêh anai, ñu tui mơ̆ng rơdêh đa pơgô̆ amăng tơlơi đaŏ, đa ngă amăng tơlơi đom hnưh lŏm ta. Anŭn arăng kơ kâo ƀuh abih bang. Anŭn ƀă. Anŭn akŏ ñu lĕ anai, dah brơi ih ƀuh, ruă brơi hră, ƀuh hră, ƀuh hiăp tơlơi Yuan anai ñu lĕ anai. Người đứng đầu cơ quan nhân quyền Liên Quốc hôm ngày mùng 7 tháng 8 vừa qua lên tiếng chỉ trích chính quyền một số quốc gia đã bóp nghẹt các quyền tự do căn bản, trong đó nêu đích danh như chính quyền Việt Nam đàn áp những người hoạt động. Kơñăm mơnuih Tây Nguyên yua anŭn ta lĕ ƀuh arăng ngă bruă kơ Yuan nhân quyền, kơ Yuan là tôn giáo, kơ Yuan ƀu hmâo. Yuan ñu hmâo tôn giáo, nhân quyền ñu hmâo, samơ̆ Yuan lĕ ƀu hmâo lu tơ ôh, mơsĕ ană ƀôn sang Đêga ta. Tơlơi tah ta, tơlơi ƀun kơnap kơ ta nao, tơlơi đom hnưh. Tơlơi đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai Jrai ta mơ̆n. Anŭn arăng nêu danh sách ƀu răm dah đĭ, lơ hră nêu danh sách hră mơar lu abih, ană ƀôn sang Đêga ta ñu yơh. Anŭn ñu laĭ anai nơh. Trong phát biểu khai mạc tại Liên Hợp Quốc hôm thứ Bảy vừa qua, tơm brơi dih anai, 57 Hội đồng Nhân quyền tại trụ sở của Liên Hợp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ, ông Merkel cáo buộc nhân quyền Việt Nam đã lợi dụng của Liên Hợp Quốc, nhận định rằng chúng ta chứng kiến những nỗ lực của Đảng Cộng sản Việt Nam không chấp thuận hợp tác. Yua anŭn ñu laĭ abih bang bruă tŭm tơlơi mơdŭ gir Anh laih dơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu kơ̆t hợp tác ôh. Kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền kơ tôn giáo ở Tây Nguyên. Laih dơ̆ng ñu laĭ dơ̆ng, nhưng quyền tự do như vậy rất quan trọng, báo cho các quốc gia quan tâm nghe bình luận và thảo luận những vấn đề để tiêu chuẩn quốc tế hợp với quốc gia Việt Nam như sau. Một, tự do quyền con người và bản địa. Hai, kơ tơlơi tự do tôn giáo. Anŭn ta pơmĭn dua gah tơlơi ñu tlah anŭn lĕ, ñu hiư̆m pă lĕ quyền người dân bản địa ta ƀuh. Yua kơ ñu kơñăm kơ người bản địa. Người bản địa chức năng ñu kiăng hmâo tôn trọng kơ luật ñu iâu, tơlơi phong tục tập quán. Anŭn phong tục tập quán lĕ ñu khŏm hmâo tơlơi pơhiăp Yuan pia tiếng nói của họ. Kơ tơlơi hiư̆m pă. Tui hơnai ƀơi anih lŏn čar Đêga ta lĕ anŭn ta ƀuh. Ƀu hmâo tiếng nói ană ƀôn sang Đêga ta. Ƀu hmâo tơlơi pơhiăp ôh. Boh hră ta pô hơnai ih ƀuh mơ̆ ñu hmâo pơhrăm ôh. Tơlơi kơ ñu pơhrăm, pơhrăm tơlơi Yuan ñu. Laih dơ̆ng ñu brơi ană ƀôn sang ta hrăm tơlơi Mi. Lui yơh. Đặc biệt là jing lĕ ñu iâu anŭn truyền thông cao cấp kơ tơlơi mơ̆ng hră văn bản mơ̆ng thế giới anŭn lĕ anŭn mă ană ƀôn sang ta ñu brơi ta hư kang ƀôdah pơhrăm brơi ôh. Kơnơ̆ng pơhiăp ta lĕ kơnơ̆ng tơlơi, hlơi pô đaŏ đuč thâo. Yua anŭn hơnai tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang ta lĕ rĭm tring kơ ñu phara, phara, phara. Tơlơi pơhiăp anŭn. Yua pă, yua tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo pơhrăm ôh kơ hăng tơlơi pơhiăp. Hăng tơlơi khĭ khăl. Samơ̆ ih hrăm tơlơi Yuan ƀu hmâo soh, hrăm tơlơi Mi hmâo soh, samơ̆ tơlơi ta pô. Ta anăm lui ôh. Hlâo ta kiăng thâo kơ tơlơi arăng, ta khŏm thâo tơlơi ta kah hlâo. Pơ ta lĕ mơnuih pô phŭn lŏn ala, tơlơi ta ƀu thâo tơlơi kơ ta kiăng thâo, ta anăm thâo tơlơi arăng. Arăng yap mơ̆ ta či mơnuih lŏn ala. Tơdah ta mơnuih lŏn ala, ta khŏm thâo yơh phŭn akha ta, ta khŏm thâo yơh tơlơi pơhiăp ta ka ƀu lĕ. Bruă kơđi čar ta ƀu thâo ôh. Pơ tơlơi pơhiăp ta pô amĭ ta keng ta pô amĭ ƀă, ama ta ƀă ta pô lĕ. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ta pô ta ƀu thâo ôh. Ƀơi anŭn arăng tŭ đặt câu hỏi, abih bang yua pă yua tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu dập tắt ƀu brơi ñu kiăng xóa bỏ hĭ kơ tơlơi pơhiăp ƀôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn ƀu. Anŭn kơ mơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ dơ̆ng hăng tơlơi yet lĕ anai. Anŭn ñu laĭ anai. Anŭn ñu laĭ bài phát biểu của ông Tổng thống Donald Trump kêu gọi thế giới phải thực thi bộ luật nhân quyền của Liên Hợp Quốc, trong đó có quyền tự do tôn giáo. Anŭn hơdră Tổng thống Donald Trump kơ tơlơi hơdră yom thư. Ta ƀuh laih, tui khua Tổng thống Donald Trump phrâo anai đuč ñu đĭ krah mơ̆ng ka ƀu truh hơdôm thŭn ôh. Tơlơi anai lĕ ñu đặc biệt ñu kơñăm tui ñu đĭ lĕ ñu mơdah đĭ nước Mỹ trên hết. Ƀu hmâo thờ kơ lŏn ala chính quyền ôh, thờ Đức Chúa Trời trên hết. Samơ̆ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam thờ chính quyền trước, thờ Đức Chúa Trời sau ñu lĕ. Samơ̆ yua anŭn ñu ƀuh hơdră anai ƀu mŭt tơm bit hăng tơlơi phiăn. Bất cứ čar arăng samơ̆ sĭt nước yơh, čar anai tui hluai hăng tơlơi ñu thực thi samơ̆ ñu ƀu dưi áp đảo kơ tơlơi người dân theo hoặc không theo kơ tơlơi tôn giáo. Ƀu hmâo ép buộc. Nhưng mà đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ép buộc bất cứ người Việt Nam theo tôn giáo phải theo Đảng, nó ka tui theo tôn giáo. Tơdah tôn giáo ƀai ƀu hmâo mơ̆ng Đảng ôh, pơtrŭn tôn giáo anai yua vi phạm pháp luật Việt Nam, ñu xử lý bộ luật hình sự theo ñu iâu điều 87. Ƀu yơh. Yua anŭn mơ̆ hơdră kơ tơlơi abih bang bruă mơ̆ng tơlơi phiăn arăng tŭ tưm ră anai lắm. Tui ƀing Yuan anai ta ƀuh kơdră klă ƀu dưi mŭt tơma hăng tơpul ƀôn gum ôh mơ̆ng anăp. Laih dơ̆ng arăng či tlaih ñu tơbiă kơ ñu mơ̆ng kơpul hơdră. Laih arăng tơm hơgah mơ̆ng anŭn yơh, kơ ană ƀôn sang kơ ñu dŏ ƀing kơ Mi dih, ñu ƀing Yuan hải ngoại, ƀing ană ƀôn sang kơ ñu lu mă tơlơi rŭng. Tơdah Mi ñu mơlaih kơ anŭn hiư̆m pă. Yua mơ̆ sa đảng Cộng sản Việt Nam ñu laih. Mơ̆ng anŭn wơ̆t đảng Cộng hòa, ƀing Yuan ñu yap, Yuan hải ngoại truh čar Mi dih, hmâo tơlơi kơnap jai tui mơ̆n. Yua dah kơ lĕ lŏn čar kơ ñu pô. Hơnai lĕ kơnơ̆ng khua ñu đôč, mơ̆ hiam ñu kiăng plih khua đôč. Yua anŭn hơnai ƀing đảng Cộng hòa anai tŏ tranh ai anŭn mĭn tơlơi anŭn ur krao, tơlơi anŭn pơyuh kơ tổng lãnh sự Việt Nam tại Hoa Kỳ hơnai lĕ kiăng dơ̆h hĭ kơ tơlơi bruă, kơ tơlơi áp đảo luật, kơ tơlơi ñu iâu 87 78, kơ tơlơi hơdră kơ ană ƀôn sang Đêga ta ƀu brơi thực thi kơ luật nhân quyền tôn giáo anai. Anŭn mông anai bơni abih bang met wa khŏm dŭm lŏn sang, lŏm čih mông laih, anai mơ̆n čah mông.